محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin, Allahumma amin. Mohon maaf hari ini terlepas pandang, jadi tentang lewat kita sepatutnya dua Jamal pun dah maklumkan sama saya semalam. Afwan. Kita sampai kepada ayat yang keberapa? 102. Nah, saya punya tanda di sini 102 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudaw wa bushra lil muslimin. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Katakanlah, Ruhul Qudus yaitu Jibril menurunkan Al-Quran daripada Tuhanmu dengan benar untuk meneguhkan hati orang yang telah beriman dan menjadi petunjuk serta kabar gembira bagi yang berserah diri kepada Allah. Dan sesungguhnya kami mengetahui bahwa mereka berkata, sesungguhnya seorang manusia yang mengajar Al-Quran kepada Muhammad, padahal bahasa orang yang mereka tuduhkan itu bahwa Muhammad belajar kepadanya adalah bahasa orang ajam, sedang Al-Quran adalah dalam bahasa Arab. Sesungguhnya orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah, Allah tidak akan memberi petunjuk kepada mereka dan bagi mereka azab yang pedih. Sesungguhnya yang mengada-adakan pembohongan hanyalah orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah, dan mereka itulah seorang pendusta. Ayat yang lalu Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang hukum yang ada di dalam Al-Quran yang dinamakan nasikh dan mansukh. Nasikh, penghapus, mansukh, yang dihapus. Oleh kerana adanya berlaku ayat atau hukum yang memansukh dan ayat atau hukum yang dimansukh di dalam Al-Quran, maka berlaku tuhmahan kepada Al-Quran atau kepada yang menurunkan Al-Quran. Bagaimana hukum, bagaimana ayat yang datang daripada yang didakwa tidak salah, yang didakwa mengetahui segala perkara yang sudah, sedang dan akan berlaku, bagaimana menghukum ayat, menghapus ayat, sementara dia tahu kalau ayat itu tak relevan sehingga dihapus dengan hukum yang lain atau dengan ayat yang lain. Kita kalau rujuk kepada ayat yang ke-101, ayat yang ke-101, artinya, dan apabila kami gantikan suatu ayat di tempat ayat yang lain sebagai penggantinya,
Padahal Allah lebih mengetahui apa yang diturunkannya. Mereka berkata, sesungguhnya kamu Muhammad adalah orang yang mengada-adakan sahaja. Bahkan kebanyakan mereka tidak mengetahui. Yakni, Nabi ketika menceritakan tentang ayat yang dihapus dengan ayat yang lain, mereka mempersoal macam mana boleh ada hukum dihapus. Sementara kalau itu hukum manusia, mungkin manusia salah. Tapi kalau hukum Tuhan, macam mana Tuhan boleh salah? Kalau Tuhan menghapus hukumnya dan berlaku kesalahan pada Tuhan karena menghapus hukum dengan hukum yang lain, berarti ada problem kepada Tuhan itu. Ini tuhmahan yang dituhmahkan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah ketika Nabi menceritakan tentang hukum di dalam Al-Quran, ayat-ayat nasikh dan mansukh. Saya akan jelaskan 3 perkara di dalam Al-Quran yang berkaitan dengan hukum ayat nasikh dan mansukh yang saya ingat saya sudah pernah bahaskan atau minggu lepas saya bahaskan di sini satu daripada hukum tersebut. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha." Ma nansakh, kami Allah tidak memansuh, menghapus satu ayat dengan ayat yang lain, kecuali kami Allah akan mendatangkan hukum yang lebih baik daripada ayat yang dimansuh, atau kami datangkan hukum yang lebih baik, mendatangkan hukum yang lebih baik atau yang serupa dengan hukum yang dimansuh. Hikmahnya, dihapusnya hukum dengan hukum yang baru lebih baik daripada hukum yang sebelumnya. Contohnya dalam apa? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang beberapa ayat yang dimansuh. Ayat yang dimansuh terbagi menjadi 3 bahagian. Yang pertama, ayat yang dimansuh lafaznya tapi hukumnya kekal. Ayat yang dimansuh lafaznya tapi hukumnya kekal. Yang kedua, ayat yang dimansuh hukumnya tapi ayatnya kekal. Ayat yang memansuh, ayat yang dimansuh hukumnya tapi lafaznya kekal ada dalam Quran. Dan yang ketiga adalah ayat, lafaz dan hukumnya itu tak ada dalam Quran, dimansuh dalam Quran. Ada berapa jadi? 3. Yang pertama, ayat yang dimansuh lafaz tapi hukumnya kekal. Apakah ayat itu? Ayat mengenai rajam. Di dalam Al-Quran ada satu lafaz atau ayat yang berbunyi, "Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjamuhuma albatta." Orang yang berzina dengan zina muhsan, maka hendaklah keduanya dirajam. Ayat itu dimansuh lafaznya, walaupun hukumnya bagi mereka yang berzina muhsan hingga hari ini dalam hukum Islam, kalau mereka berzina dengan zina muhsan adalah hukumnya tetap dirajam, dan itu pernah dilakukan di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tapi bila mana kita melihat dalam Quran ayat itu tak ada, "Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjamuhuma albatta." Tak ada dalam Al-Quran. Kenapa tidak ada? Sebab hukumnya, sebab lafaznya dimansuh, hukumnya kekal. Ini 3 bahagian daripada hukum nasikh dan mansukh. Bahagian yang kedua,
ayat yang hukumnya dimansuh tapi lafaznya kekal ada dalam Quran. Apakah ayat itu? Ayat yang kita semua hafal. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Ayat itu hukumnya dimansuh tapi lafaznya kekal. Apakah arti ayat itu? Milik Allah semua yang di langit dan juga di bumi. Jika kamu wahai manusia menzahirkan perbuatan kamu atau kamu sembunyikan di dalam hati kamu suara di dalam hati ini, yuhasibkum bihillah, Allah akan hisab kamu, Allah akan perhitungkan, Allah akan catat perbuatan termasuk suara di dalam hati kamu. Allah mengampunkan siapa yang dikehendaki dan Allah pun akan mengazab siapa yang dikehendaki. Sesungguhnya Allah berkuasa ke atas segala sesuatu. Apakah ayat ini menceritakan hukum? Naam. Apakah hukum itu? Hukum itu berbunyi suara di dalam hati yang dianggap sebagai perbuatan hati itu dikira oleh Allah, dicatat oleh Allah. Maka sahabat ketika datang kepada baginda Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, hukum ini terlalu berat bagi kami. Macam mana? Sementara kami tak dapat mengawal, tak dapat mengontrol perbuatan hati ini, sebab perbuatan dalam hati dia spontan keluar macam itu saja. Kadang-kadang kita susah untuk mengawalnya. Lalu macam mana kita akan dihitung, dikira, dihisab oleh Allah ke atas perbuatan yang kita tak mampu mengawal? Maka Nabi menegur kepada mereka, kamu jangan menjadi orang seperti Bani Israel. Ketika diberikan hukum, tak mau terima. Mereka mengatakan, Bani Israel, kalau diberi hukum, sami'na wa asayna, kami dengar, tetapi kami tak nak patuh. Kami dengar itu hukum, tapi tak mau patuh. Itu kata Bani Israel. Tapi kamu, hendaklah kamu berkata, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami patuh, walaupun kamu tak mampu. Lain cerita. Yang ini hukum datang daripada Allah, kamu kena mesti respon, kami dengar, kami patuh. Maka mereka pun mengatakan sami'na wa ata'na. Setelah mereka mengatakan sami'na wa ata'na, turun ayat yang setelahnya, amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbil alamin, sampai la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifullah, Allah tidak meletakkan hukum, tidak memaksakan sesuatu kepada manusia di luar kemampuan manusia tersebut. Oleh kerana perbuatan hati tadi di luar kawalan manusia, di luar kuasa manusia, dan itu adalah perkara yang tidak dapat dikawal, dan itu adalah di luar kemampuan manusia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menghisapnya, tidak menghitungnya, tidak mencatatnya. Perbuatan hati awalnya dicatat oleh Allah. Itu satu hukum. Ayat yang kedua menghapus hukum mencatat perbuatan di dalam hati. Tapi ayatnya itu tetap ada dalam Quran. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dalam hujung surat Al-Baqarah. Ada atau tak ada? Ada. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ada atau tak ada? Itu la yukallifullah, ayat itu adalah nasikh, pemansuh. Adapun lillahi ma fis samawati wa fil ard, ayat yang dimansuh. Tapi yang dimansuh apanya? Hukumnya. Lafaznya tetap ada atau tak ada? Tetap ada. Ini bahagian kedua daripada ayat yang dimansuh hukum, ayatnya tetap kekal ada, lafaznya kekal ada. Dan ini bahagian yang kedua daripada hukum nasikh dan juga mansuh. Ini dalam ilmu ulumul Quran, ya, dijelaskan demikian. Yang ketiga adalah nasikh dan mansuh berkaitan dengan ayat atau lafaz ayat, dan hukumnya kedua-dua dimansuh. Lafaznya tak ada, dimansuh, hukumnya pun juga dimansuh. Tapi ayat itu pernah wujud, seperti mana hukumnya pun juga pernah wujud.
Apakah hukum itu dan apakah ayat itu? Ayat itu adalah bercerita tentang hukum menyusu untuk menjadikan seseorang itu saudara susu. Berapa kali seseorang itu mesti disusui oleh seorang ibu untuk menjadi anak susu? 5 kali. Awalnya di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang ashru radha'at. Ashru radha'at, yakni 10 kali susuan anak kepada seorang ibu, itu yang dikira sebagai sah susuan untuk menjadi anak susu. Kurang daripada 10 tak dikira sebagai anak susu. Ayatnya ashru radha'at, disebutkan 10 kali susuan. Ayatnya sebut 10 kali, hukumnya pun juga adalah 10 kali. Dihapus oleh ayat yang berbunyi khamsu radha'at, 5 kali susuan. 5 kali susuan. Maka ayat yang 10 tadi, lafaznya 10 dan juga hukumnya pun juga 10, dihapus oleh 5. Tapi ayat itu dalam Quran lafaznya tak ada, hukumnya pun juga tidak ada. Karena hukum 10 dimansuh dengan hukum 5. Maka dalam hal ini ayat yang menyatakan hukum susuan itu 10 kali, lafaz dan hukumnya sudah dimansuh. Ini yang keberapa? Yang ketiga. Dan ini lafaz dan hukumnya adalah dimansuh. Yang memansuhkan, ayat yang memansuhkan pun juga tidak diletakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Akan tetapi hukumnya kekal. Ini sama dengan hukum merajam tadi. Lafaznya dimansuh, hukumnya kekal ada. Dan ada berapa bahagian ayat nasikh dan mansuh? Ada 3 tadi. Yang pertama, ayatnya dimansuh, hukumnya kekal. Yang kedua, ayatnya, lafaznya ada tapi hukumnya dimansuh. Yang ketiga adalah ayat atau lafaz dan hukumnya dimansuh. Ketiga bahagian ini mempunyai hikmah. Apa hikmahnya? Allah tadi beritahukan, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha." Tidak kami hapuskan satu ayat dengan ayat yang lain, melainkan Allah menghendaki hukum yang lebih baik. Apakah hukum yang lebih baik? Ataupun ayat yang memansuh lebih baik? Nah, dalam ayat itu perbuatan hati yang dicatat, yang dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukankah itu lebih baik kepada kita? Kalau kita dihisap suara hati, waduh, tak tahu macam mana berjilid-jilid kita punya dosa dengan catatan suara di dalam hati yang kita tidak dapat mengawal perasaan di dalam hati kita sendiri. Ini adalah bahagian daripada hikmah adanya nasikh dan juga mansuh. Hikmah yang kedua daripada adanya nasikh dan mansuh, daripada ayat yang dikekalkan lafaznya, hukumnya dimansuh, kekalnya ayat itu menyebabkan kita kalau membaca ayat itu, walaupun hukumnya tidak berlaku, tapi kita mendapatkan pahala dengan membaca ayat yang walaupun hukumnya tidak berlaku. Tapi kekalnya ayat itu menyebabkan si pembaca mendapatkan pahala ketika membaca ayat walaupun hukumnya dimansuh. Yang ketiga, hikmah daripada ayat nasikh dan juga mansuh
adalah sebagai satu langkah yang diajarkan oleh Allah ketika mendidik, ingin memperbetulkan keadaan yang moral rosak pada waktu itu. Ingin diperbetulkan, maka cara Allah memperbetulkan tentang komuniti masyarakat Arab yang mempunyai agama sembahan berhala, mempunyai adat istiadat yang menyimpang. Allah ketika ingin memperbetulkan mereka adalah dengan langkah demi selangkah. Artinya memulai dengan cara yang bijak, menggunakan cara yang ringan. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika ingin mengharamkan arak, Allah tidak mengatakan terus hukum arak itu adalah haram, tapi step by step. Jangan kamu menghampiri salat ketika kamu mabuk. Ya, ini nak mabuk silahkan, tapi dekat-dekat salat jangan mabuk. Belum diharamkan lagi, sebab mereka belum bersedia untuk berpisah dengan arak. Mereka belum lagi ada keupayaan untuk berpisah, sebab minum arak macam minum mineral water di zaman itu. Yani mereka tak boleh berpisah daripada arak. Allah ketika ingin mengharamkan tidak sekaligus, tapi step by step. Lalu yang kedua, Allah beritahu, mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang arak, katakan bahwasanya pada judi dan arak itu ada manfaat dan juga ada banyak bahaya. Bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Dia beritahu bahaya arak supaya guna otak fikiran macam mana orang itu bila minum arak. Last sekali baru Allah haramkan tentang arak setelah tiba waktu kesediaan masyarakat muslimin waktu itu untuk patuh kepada Allah dan berpisah dengan arak, baru diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang pertama tadi dimansuh oleh Allah, artinya minum arak boleh tak apa, hanya kalau solat saja tak boleh. Mana boleh macam tu? Nah, dalam Quran ada, la taqrabu salata wa antum sukara. Jangan kamu menghampiri salat sementara kamu mabuk. Kalau mabuk tak apa, selain waktu-waktu menghampiri salat. Mungkin orang yang suka arak akan berdalilkan dengan yang seperti ini. Dia tidak baca ayat-ayat yang lain. Ini ayat dimansuh oleh ayat yang mengharamkan tentang arak. Dan ini hikmah di dalam adanya nasikh dan juga mansuh. Hikmah ini lenyap daripada fikiran orang-orang musyrikin Quraisy. Maka mereka mentuhmah, macam mana boleh adanya hukum nasikh dan mansuh. Ini adalah menunjukkan kesilapan yang menurunkan, yakni kesilapan daripada Tuhan. Kalau Tuhan silap, macam mana boleh menjadi Tuhan? Itulah yang dituhmahkan oleh kaum musyrikin. Atau yang silap yang membawa itu ayat. Siapa yang membawa itu ayat? Jibril alaihissalam. Kalau begitu Muhammad dapat info daripada wasitah, perantara yang silap turunkan ayat sehingga ada ayat yang dimansuhkan. Allah Subhanahu wa ta'ala menafikan, qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bil haq. Katakan kepada mereka yang mentuhmah tentang nasikh dan mansuh tadi, ayat dihapuskan, katakan kepada mereka kalau yang membawa itu Al-Quran adalah Ruhul Qudus. Ruhul Qudus adalah nama gelaran kepada Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, yang digelari dengan Ruh Al-Qudus. Min rabbika bil haq, yakni telah datang membawa Al-Quran, menurunkan Al-Quran, Ruhul Qudus, yakni Jibril, min rabbika, daripada Tuhanmu, bil haq. Apa tujuannya? 3. Yang pertama, liyuthabbital ladzina amanu. Yang pertama adalah at-tathbit. Apakah at-tathbit? Meneguhkan hati orang yang beriman. Yang kedua, petunjuk. Yang ketiga, berita gembira. Ini hikmah Al-Quran diturunkan. Yang pertama, at-tathbit, meneguhkan, memantapkan hati dan jiwa orang yang beriman. Yang kedua, hidayah. Yang ketiga adalah kabar gembira. Apakah maksud daripada at-tathbit?
memantapkan, meneguhkan jiwa orang yang beriman. Seseorang itu akan memerlukan diteguhkan hati dan jiwanya, diberikan kekuatan, sokongan spiritual. Bila mana hati dan jiwanya itu goyang, bila mana hati dan jiwanya tergugah dengan sesuatu yang mencabar hati dan jiwa, baik akan musibah yang menimpa kepadanya, baik keraguan-raguan yang mungkin muncul di hati seseorang, baik cabaran kepada akidah, baik itu keraguan-raguan, baik itu cabaran yang menyentuh hati dan jiwa yang menguji kesabaran, itu semua berlaku di dalam hati dan jiwa. Al-Quran diturunkan untuk memperbetulkan, mengkokohkan, memantapkan hati yang ragu-ragu, hati yang dicabar kesabaran, dan juga ketika dicabar emosinya. Bagi siapakah Al-Quran itu menjadi peneguh hati? Siapa yang diteguhkan? Hati orang yang beriman. Oleh karena yang demikian, Al-Quranul Karim, di dalam ayat yang lain Allah berfirman, Al-Quran itu adalah syifa'un lima fis sudur. Quran itu penawar dan ubat kepada perkara yang tersimpan di dalam dada, yakni hati. Dan ini adalah ubat mujarab untuk penyakit hati dan jiwa melalui Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan kepada orang yang beriman kalau imannya akan diduga, akan dicabar. Termasuk orang pertama yang akan diduga oleh Allah, orang yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tanpa terkecuali, melainkan setiap manusia akan diduga dan dicabar imannya, termasuk para anbiya dan juga para rusul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan nabi-nabi yang lain juga dicabar keimanannya, diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam Al-Quran Allah berfirman, Alif Lam Mim, ahasiban nasu ay yaqulu ayutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Alif Lam Mim. Adakah manusia menyangka bahwasanya cukup hanya mengatakan kami beriman tanpa diduga? Kami Allah sudah menduga orang-orang sebelum kamu, wahai kaum al-mu'minin umat Nabi Muhammad, sebelum kamu pun juga kami dah duga. Untuk apa? Untuk agar supaya Allah menguji sejauh mana iman kamu itu yang telus, dan siapa di antara kamu yang dusta di dalam imannya tadi. Maka untuk mendapatkan kemantapan di dalam iman ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan musibah, maka yang dapat memantapkan hati seorang yang beriman itu adalah melalui Al-Quranul Karim. Innal qalba la yasda', kata baginda Rasulullah, hati ini boleh berkarat, jiwa ini boleh berkarat. Wajila'uha, dan penawar kepada karatnya hati dan jiwa adalah membaca Al-Quran. Baginda Rasulullah SAW sedih. Baginda diduga. Apakah dugaan yang dialami oleh Rasulullah? Baginda Rasulullah SAW diduga oleh Allah, diduga oleh Allah dengan didustakan oleh kaum musyrikin Quraisy, dituduh tukang sihir, dituduh pendusta, dituduh bomoh, dituduh gila, macam-macam tuduhan kepada Rasulullah. Bagaimanakah Allah Subhanahu wa ta'ala membantu Rasulullah supaya teguh dan kuat imannya, dan tidak terpengaruh dengan cabaran itu, dan tidak terpengaruh dengan dugaan itu, dan tidak terpengaruh dengan tuhmahan itu? Bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala memantapkan hati dan jiwa Rasulullah supaya bersabar?
dengan Quran. Ketika Nabi SAW berada dalam keadaan sedih, Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan surat Kahfi. Ketika Nabi berada dalam keadaan susah, Allah turunkan surat Yusuf. Apa yang berlaku dalam surat Kahfi, apa yang ada dalam surat Yusuf, diceritakan tentang golongan orang-orang yang susah sebelum Rasulullah SAW. yakni ketika Nabi susah, didustakan, dipulaukan oleh kaum musyrikin, Allah turunkan ayat surat Yusuf yang menceritakan bagaimana Nabi Yusuf dipulaukan oleh adik-beradiknya sendiri, diletakkan di dalam perigi berhari-hari, lalu terasingkan daripada orang tuanya sampai dewasa, hidup menjadi hamba sahaya dimiliki oleh orang lain. Itu yang berlaku kepada seorang Nabi. Nabi ketika susah dipulaukan oleh kaum musyrikin Quraisy, Nabi ketika susah terpisah daripada ahli keluarganya, Nabi ketika susah dihina oleh orang lain, oleh orang-orang Quraisy, mendapatkan pengajaran supaya sabar ketika dihina, supaya sabar ketika dipulaukan, supaya sabar dan tabah keimanannya ketika orang menghina kepada baginda Rasulullah melalui kisah Nabi Yusuf. Di manakah kisah Nabi Yusuf ada? Dalam Al-Quranul Karim. Maka turunnya Al-Quran kepada orang yang beriman adalah meneguhkan orang yang beriman. Apa saja keadaan yang kita hadapi di dalam hidup, untuk mencari apa saja problem yang kita hadapi di dalam hidup, kita akan mendapat penawarnya untuk meneguhkan hati dan jiwa kita di dalam Al-Quranul Karim. Orang yang diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kehilangan anaknya, meninggal dunia atau lain sebagainya, kita ada contoh di dalam Al-Quranul Karim. Kisah daripada surat Kahfi, seorang anak yang dibunuh oleh Khidir. Kita tahu hikmahnya. Seseorang yang sempit dalam ekonominya, kita melihat kehidupan Nabi Muhammad SAW dalam Al-Quranul Karim yang susah dalam kehidupan ekonominya. Seseorang yang menghadapi permasalahan dalam kehidupan rumah tangganya, kita mendapati di dalam Al-Quran kisah seseorang yang hidup bersama dengan orang yang paling teruk di atas muka bumi ini. Istri kepada Firaun, hidup dengan Firaun. Dan kita dapati istri Firaun bukan masuk syurga, tapi penghulu kaum wanita di syurga. Siapa suaminya? Orang paling teruk di dunia. Setiap problem yang kita hadapi dalam hidup ini, kesedihan di dalam hati dan jiwa, kita akan mendapati kisah Nabi Yunus alaihissalam yang berada di dalam lautan, di dalam perut ikan. Sempitnya sudahlah sempit, terbaring saja dalam perut ikan, hanya membujur saja macam tu, tak boleh nak kaki tarik sikit, macam mana dalam perut ikan. Sampai dikatakan di dalam Al-Quran, wanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu fanajjaynahu wa minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Ketika Nabi Yunus berkata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, fastajabna, kami terima, kami dengar tasbihnya Nabi Yunus, fanajjaynahu, dan kami selamatkan dia daripada apa? Allah tidak mengatakan daripada perut ikan. Fanajjaynahu minal ghammi, kami selamatkan ia daripada kesusahan, daripada kesedihan, daripada kesempitan, daripada tertekan. Wa kadzalika nunjil mu'minin, dan demikian kami akan selamatkan juga orang-orang yang beriman bila mana mengucapkan seperti Nabi Yunus ketika berada dalam keadaan sempit. Apa sempit di sini? Dhi, susah nak terjemahkan dalam bahasa Melayu. Dhi itu perasaan di dalam dada ini yang kita macam tak terjumpa jalan. Sempit, kadang-kadang tanpa sebab. Nak sebab katanya masalah ekonomi, okey semua. Dengan jiran tak ada masalah, dengan adik-beradik tak ada masalah, dengan semua tak ada. Hanya terus datang saja macam tu. Ini namanya adhi, perasaan sempit di dalam hati dan jiwa. Penawarnya adalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Idzan, apa saja problem yang dihadapi di dalam hidup yang menguji kepada keimanan, penawarnya ada di dalam Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu Allah letakkan sebab turunnya Al-Quran at-tathbit, memantapkan, meneguhkan hati dan jiwa orang yang beriman. Yang kedua adalah hudan, hidayah. Kalau tathbit tadi memantapkan hati, meneguhkan hati dan jiwa, yakni bila mana sedang menghadapi masalah. Dan terkadang seseorang itu dicabar keimanannya dengan sesuatu yang kalau dia tidak diteguhkan oleh Allah imannya, boleh dijual itu iman dan tidak menjaga keimanan atau keutuhan iman. Iman seseorang yang tidak teguh atau tidak diteguhkan dengan Al-Quran, maka dia lama-lama akan terbawa kepada keraguan-raguan yang ada di dalam hatinya, ataupun akan terbawa kepada rangsangan yang datang daripada luar yang mencabar kepada keimanannya. Seseorang yang bernama Ka'ab ibn Malik, ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dipulaukan disebabkan satu pelanggaran yang dilakukan olehnya, tidak ikut perang bersama dengan Rasulullah, maka dihukum dengan dipulaukan. Ketika dipulaukan, datang tawaran daripada negeri Syam, Kristen, menawarkan kepada Ka'ab ibn Malik. Dikatakan kepadanya, aku mendengar temanmu itu, yakni Rasulullah, telah memulaukan kamu, dan semua pengikutnya pun demikian. Datanglah kau ke tempat aku berikan kepada engkau jawatan. Kepada siapa? Kepada Ka'ab bin Malik. Siapa menawarkan? Kristen. Apakah yang ditawarkan? Jawatan. Kalau dia mengikut kepada tawaran ini, dia menjual imannya untuk mendapatkan keduniaan. Tapi melalui Al-Quranul Karim yang selama ini dia kaji dan dia hayati, dia fahami, yang meneguhkan keadaan imannya itu, yang salah satu hikmah daripada Al-Quran meneguhkan iman, dia tak mau jual imannya untuk mendapatkan jawatan. Dikoyak itu surat, dibuang. Tapi kalau orang tidak teguh imannya, tidak diteguhkan dengan Al-Quran, maka mudah orang itu untuk menjual imannya untuk mendapatkan jawatan, menjual imannya untuk mendapatkan harta. Ini perbezaan daripada orang yang hati dan jiwanya diteguhkan dengan iman dan juga tidak. Objektif yang kedua, diturunkan Al-Quran adalah hudan, sebagai hidayah. Hidayah itu umpama lampu suluh yang menerangi jalan kita untuk mencari jalan yang benar dan tidak tergelincir ketika berjalan. Hidayah adalah petunjuk, bimbingan kepada jalan yang benar. Kalau tadi tathbit, meneguhkan, seseorang yang sedang menghadapi masalah akan diteguhkan dengan kita membaca Al-Quran. Tetapi seseorang yang mencari kebenaran, mesti seseorang yang sedang mencari dan belum terjumpa, panduannya adalah Al-Quranul Karim. Tak akan jumpa kepada kebenaran tanpa petunjuk Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan petunjuk ke jalan yang benar melalui Al-Quran. Sesiapa yang ingin mencari petunjuk kebenaran, hendaklah mempergunakan Al-Quranul Karim. Ma farratna fil kitabi min syai'. Saya atau kami, Allah, tidak tinggalkan di dalam Al-Quran sesuatu pun, melainkan ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah,
keluar daripada rumahnya dengan memegang pedang untuk membunuh kepada Rasulullah. Dengan begitu gigihnya keluar daripada rumah nak bunuh Rasulullah, jumpa dengan seseorang, ditanya nak pergi mana. Enggak, aku akan bunuh orang mendakwa dirinya Nabi ini, yaitu Muhammad. Kata orang itu, kenapa kamu nak sibuk bunuh kepada Muhammad sementara adik perempuan kamu beriman kepada orang yang kau nak bunuh kepadanya? Terkejut, didatangi rumah adik perempuan Sayyidina Umar bin Khattab. Waktu itu belum lagi memeluk kepada agama Islam Sayyidina Umar. Masuk ke rumahnya, mendengarkan orang sedang membaca Al-Quranul Karim. Maka diketuk pintu, yang mengajarkan Quran itu melompat masuk di bawah di bawah katil, bersembunyi daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Maka Sayyidina Umar yang meminta itu bacaan tak diberikan oleh adik perempuannya, sehingga dikasari oleh Sayyidina Umar, sehingga pada akhirnya adiknya menyerahkan tulisan yang terbuat, yang masih ditulis daripada di kulit, diambil dan dibaca. Tidak dibaca bacaan beberapa ayat di dalam Al-Quran itu, melainkan menginsafkan Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga luluh dan lembut hatinya, berubah daripada seseorang yang keluar ingin membunuh kepada Rasulullah, kembali datang kepada Rasulullah untuk beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok bagaimana kekuatan Al-Quran bila mana memberi hidayah kepada orang yang mahu mencari hidayah. Tapi tidak semua orang membaca Al-Quran mendapatkan hidayah. Al-Walid ibn al-Mughirah datang kepada Rasulullah dan juga ketika menawarkan kepada Rasulullah, ya Muhammad, kalau kamu ini sakit kurang waras, kami akan carikan dokter yang boleh kasih sembuh penyakit kamu. Subhanallah, yang waras dianggap tak waras, yang tak waras dianggap waras. Dia menganggap Nabi tak waras, sehingga akan dijadikan dokter. Kata Walid bin Mughirah, tapi kalau kamu nakkan harta, kami jadikan kamu orang yang berharta. Kalau kamu nakkan tahta, kami jadikan kau orang yang tertinggi kedudukan di antara kami. Kata baginda Rasulullah, kau dah cakap? Dia kata sudah selesai. Kata baginda Rasulullah, sekarang dengarkan apa saya nak cakap. Dibacakan ayat-ayat Al-Quran dalam surah Taha. Tidak dibacakan ayat-ayat itu, melainkan Al-Walid ibn al-Mughirah menundukkan kepalanya, menikmati bacaan ayat tersebut, menginsafi dan membenarkan. Yang sampai pada ayat yang ke-30 lebih, saya ingat, Al-Walid ibn al-Mughirah yang tidak dapat mengawal perasaannya, dia terus menghulurkan tangannya dan memegang kepada mulut Nabi, cukup, dan jangan kau teruskan, tak mampu aku nak mendengarkannya. Artinya isi kandungan ayat itu menyentuh perasaan hati dan juga Al-Walid ibn al-Mughirah. Tapi apakah dia beriman? Tak beriman. Keluar daripada majlis itu, jumpa dengan kaum musyrikin dalam keadaan pucat. Kaum musyrikin duduk tunggu, ini sedang perundingan negosiasi antara Walid ibn Mughirah dengan Rasulullah agar supaya Nabi berhenti di dalam berdakwah. Kembali daripada tempat itu dalam keadaan pucat, ditanya oleh kaum musyrikin, apa dah jadi? Apa yang pertama dia kata? Aku dah dengar mana-mana penyair yang bersyair, tapi aku tidak pernah mendengar keindahan bahasa seperti mana dikeluarkan oleh Muhammad. Sungguh indah, sungguh manis, dipuji oleh Walid ibn Mughirah tentang ayat-ayat itu. Apa kata kaum musyrikin Quraisy? Mengatakan, sungguh engkau sudah kena sihirnya Muhammad. Dia kata, aku bukan sihir, aku bukan terkena sihir. Akan tetapi nak dikatakan itu adalah syair, bukan kata-kata seorang penyair. Tapi baik kalau kita mengatakan kepada Muhammad kalau dialah adalah yang tukang sihir. Tahu kalau perkataan itu benar, tapi hidayah tak sampai. Problemnya adalah Umar bin Khattab mendapat hidayah melalui Al-Quran. Al-Walid ibn al-Mughirah mendapatkan hidayah tapi tidak mahu menerima hidayah. Kalau begitu perbezaannya, hidayah itu terkadang boleh diterima oleh seseorang, terkadang ditolak walaupun tahu kalau itu hidayah.
maka seseorang itu bila mana ingin mencari hidayah, adanya adalah di dalam Al-Quran. Yang ketiga adalah busyra. Jadi saya katakan tadi, hidayah itu adalah bimbingan untuk mencari kebenaran. Yang ketiga adalah busyra, berita gembira. Kepada siapa? Kepada orang yang beriman. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dijanjikan oleh Allah dengan berbagai macam janji. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, maka baginya adalah syurga. Sesungguhnya bagi mereka yang beriman dan beramal saleh akan diberikan oleh Allah kehidupan yang baik. Itu berita-berita gembira. Sesungguhnya di syurga ada kehidupan yang indah, ada buah-buahan, ada delima, ada anggur, ada macam-macam. Di situ disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan itu kesemuanya adalah merupakan berita gembira. Orang yang beriman ketika membaca ayat-ayat itu adalah bukan sekedar kisah, akan tetapi ianya adalah merupakan satu janji yang dirinya akan dapat kalau dia tetap berada dalam keadaan al-iman. Ammar bin Yasir dan juga ahli keluarganya Sumayyah dan juga ayahnya Yasir yang diduga keimanannya oleh kaum musyrikin Quraisy dengan disakiti dan diganggu,